それでは、定刻となりましたので、国際協力トークショーアフリカアジアを、開始いたします。本日、司会を務めます、山口大学、国際交流課長の田中と申します。本日はよろしくお願いします。We will now begin the International Cooperation Talk Show, Africa and Asia. My name is Tanaka. I am a director of the International Affairs Division of Yamaguchi University, and I will be the facilitator for today's show. 前回ですね、申し上げておりますが、本イベントはですね、本学がですね、令和2年度に採択された文部科学省のですね、大学の世界展開力強化事業の一環としてですね、JICA さんと、共催により実施するものとなっております。今回はですね、2回目となります。2人のですね、講演者をお招きし、観光にですね、焦点を当てて、アフリカとアジアを見ていきたいと思っております。This event will be held jointly with JICA as part of the Ministry of Education project. Two speakers will talk about tourism of Africa and Asia. なおですね、今回のですね、トークショーはですね、ハイブリッド開催の形式で、オンラインでも、配信しております。各講演はですね、本学のウェブサイトで、後日、掲載しまして、閲覧できるようにする予定です。第1回目の様子もですね、一緒に、ありますので、ぜひ見てください。また、山口大学広報室 YouTube チャンネルにも、掲載しますので、ご覧ください。This talk show is offered online in a hybrid format, and each lecture will be posted on the university's website for your viewing at a later date. Please visit the Yamaguchi University website and the Public Relations Office YouTube channel. ではですね、トークショーに移りたいと思います。1人目の講演者はですね、経済学部の浅水教授です。浅水教授はですね、経済学部観光政策学科の教授として、主に観光地理学などの指導をされております。Now, I would like to move on to the talk show. The first speaker is Professor Munehiko Asamizu from the Faculty of Economics. Professor Asamizu is mainly GT's tourism, geography, and the other topics. Now, Professor Asamizu, please begin. Okay, thank you for attending. Welcome to our talk show. My name is Asamizu, working in the Faculty of Economics, Yamaguchi University. はい、本日はですね、トークショーにですね、ご参加いただきありがとうございます。経済学部の浅水です。Before George starts, beautiful tourism side start, I'd like to talk about tourism and SDGs in general. で、それでですね、皆さん、ジョルジュさんのですね、次のですね、綺麗なスライドが映る前にですね、お楽しみにしていると思うんですが、その前にですね、私の方から、観光と SDGs についてですね、ざっくりお話ししたいと思います。And usually during my classes, I often talk about this story, tourism and 観光。観光 is tourism in Japanese, but a little bit different. で、それで、私の授業でですね、1回目の授業とかで、いつも話していることなんですが、観光のお話をする前にですね、ツーリズム、英語のツーリズムと、日本語の観光、ちょっと意味が変わってきますので、若干簡単にお話ししたいと思います。As you can see, usually tourism is translated as 観光 in Japanese. で、それ通常ですね、ツーリズムは日本語で観光と訳されていますが、however, 観光 is travel for fun in general in Japanese.
しかしながらですね、観光は、日本語でしたら一般的にはですね、楽しむための旅行を指しておりますが、however, tourist by UNWTO is travelers stay longer than one night and shorter than 1 year, usually. で、しかしながらですね、国連で観光を専門に扱っている UNWTO のツーリストなんですが、1泊以上1年未満のですね、滞在の旅行者を指しています。So, UNWTO's tourist definition may similar as 宿泊客、which means overnight traveler in Japanese. で、それで、UNWTO の定義のですね、トゥーリストの定義はですね、あえて言えば、おそらく日本語の宿泊客に近い感じになります。So, it looks boring, but important when we talk about, tourism internationally. で、それで、ちょっと面白くない話が続くんですけど、国際的なですね、観光についてお話しするときですね、結構重要なことですので、ちょっと続けさせていただきます。So, as you can see, we can divide travelers as visitors and other travelers. Other travelers contains immigrants, for example. And after that, visitors can also divide it as tourists, which must stay longer than one night, and day visitors. That is travelers who cannot stay longer than one night, right? で、それで、ざっくり言いますと、旅をする人がですね、ビジターズと、その他の旅人に分けられます。で、その他の旅人なんですけど、例えば移民とかですね、こちらのカテゴリーです。で、それでビジターなんですけど、1泊以上するですね、観光客、観光客としてますが、ツーリストですね。日本語でしたら日帰り観光とか言いますが、UNWTO の場合だと観光客に含まれないですね。宿泊しないでビジターズというふうに分けられます。So, this slide shows some special types of tourists, which might be unfamiliar with Japanese audience. で、それで、ちょっと今映ってるスライドなんですけど、日本語話者からすると、ちょっとですね、馴染みのないものを集めてみました。For example, first category, mice. Not rat. Mice is a kind of business travelers who is attending meetings, incentive travel, conferences, and exhibitions. で、それで、まず最初のマイスっていうんですけど、これネズミじゃなくてマイスって言うんですが、国際会議ですとか、会社のですね、なんかご褒美の旅行とかですね、あるいは、より規模の大きい国際会議とかですね、あと、万国博覧会のようなものに参加するですね、ビジネス旅行の方々がいます。And in addition, second category, educational or education tourism is a kind of 教育旅行. And it may be familiar with Japanese people because 修学旅行 is these types of travel. で、それ2番目、これはちょっと日本語にも関係あるんですが、教育旅行です。で、典型的なのは日本だったら修学旅行などがですね、このカテゴリーです。And in addition, volunteer or voluntary tourism is also available. And the last few days, unfortunately, heavy rain attacked Kyushu and Tohoku region. So I guess many of the volunteers are helping the local people. But in English,
that types of travel is called volunteer tourism. で、それで、ちょっと日本語だと違和感あるかもしれませんが、ボランティアツーリズムっていうのもあります。で、ここ数日ですね、九州ですとか東北で、大雨の災害がありますよね。で、それで、ボランティアでですね、お手伝いに行っている方々たくさんいると思うんですが、ちょっと日本語だとあんまりこのような表現しませんが、ボランティアツーリズムっていうふうに言います。And in addition, medical tourism is available. Many types of tourism are available. And in addition, one of the medical tourism is vaccine tourism. So during the COVID time, some of the Japanese people, for example, traveled to the US when Japan didn't have enough vaccine. So they visit Hawaii, Guam, and New York, and sometimes Las Vegas. And with vaccination was also tried during the COVID time. で、それで、ちょっと日本とあんまり、日本だと馴染みなさそうなので、医療観光がその中の一つにですね、例えばワクチンツーリズムがあります。例えばコロナの時ですね、日本でなかなかワクチンが手に入らなかったんですね。日本からグアムに行ったり、ハワイに行ったりですね、ニューヨークに行ったり、時にはラスベガス行ってですね、ワクチンを受けるということもありました。And the bottom of this slide shows today's main topic, sustainable tourism. で、それで、本日もですね、主なテーマなんですが、持続可能な観光になります。Sustainable tourism contains eco-tourism, green tourism, heritage tourism, etc. で、それで、持続可能な観光なんですけど、例えばエコツーリズムですとか、グリーンツーリズムとかですね、遺産観光、世界遺産訪問したりするような観光があります。And from now on, I'd like to talk about historical background. で、これからですね、ちょっと歴史的な背景についてですね、お話しします。During 1960s, for example, so-called mass tourism was dominated. で、それで、例えば1960年代ですね、マスツーリズムが主流でありました。So, since the Industrial Revolution, mass transportation, huge hotels, mega resort development were, dominated. で、それで、産業革命以降ですね、大量交通機関ですとか、巨大なホテルとかですね、大規模リゾート開発とかがですね、主流でありました。So, these mass development creates an inexpensive price, and this cheap price was supported by the economic scale. で、それで、大規模化によってですね、料金が安くなったのはですね、非常に貢献があったんですが、重要であったんですが、but on the other hand, mass tourism sometimes cause environmental destruction, over tourism, and leakage, and other problems. で、それで、マスツーリズムですね、経済的にはですね、非常に恩恵があったんですが、他方ですね、規模が大きくなったことによって、環境破壊ですとか、オーバーツーリズム、日本語だと環境破壊、観光公開とかですね、言われている時もあります。で、あと、リーケージ、観光客が来てもですね、お金が外部に漏れてしまう問題とかですね、様々な問題が生じました。So, in addition to mass tourism, alternative way of tourism was needed.
で、それでですね、マスツーリズム以外のですね、代わりの観光の方法が必要になってきます。And this slide shows policies of sustainable tourism. で、このスライドなんですが、持続可能な観光のですね、政策についていくつかまとめてみました。And before sustainable tourism developed, of course, sustainable development was created. で、それで、持続可能なですね、観光ができる前にですね、もちろん持続可能な開発がですね、整備されていきます。For example, in year 1972, UNEP was created, and during the 1980s, the knowledge of sustainable development is also initiated gradually. で、それで、1972年にですね、国連環境計画がですね、設立されましたが、80年代になりますと、徐々にですね、持続可能な開発の概念が広がっていきます。And 20 years after, sustainable development by the Earth Summit was spread out all over the world. で、それで1992年になりますと、地球サミットがですね、開催されまして、世界的にですね、持続可能な開発の概念がさらに広がっていきます。And following this movement, WTO. This WTO is not a trade WTO. That is a tourism WTO. The WTO initiated the Sustainable Tourism Indicator in year 1993. で、それで、この一連の流れの中でですね、旧世界観光、機関、ちょっと紛らわしいんですけど、これトレードの方、貿易の方の WTO ではなくて、観光の方のですね、WTO なんですけど、サステナブルツーリズムインディケーターをですね、1993年に導入しております。And another 10 years later, the second Earth Summit of Johannesburg in year 2003, at least 2002, started, and the concept of sustainability became much more popular. で、さらに10年経ちますと、第2回の地球サミットの時ですね、ヨハネスブルクの、地球サミットの時ですね、持続可能性という概念は、より、身近になっています。So, in the same manner, YEE, International Year of Ecotourism by UN in year 2002 initiated. で、それで、同じ流れの中でですね、2002年には国連のエコツーリズム年がですね、始まります。And in the same manner, sustainability indicator by WTO was initiated in year 2004. で、それで、同じ流れの中でですね、2004年に世界観光機関がですね、サステナビリティインディケーターをですね、報告書の中で提唱しております。And year 2015 was also an important year because Sustainable Development Goals, so-called SDGs, was initiated. で、それ2015年、これも重要な年でありまして、持続可能な開発目標、本日のテーマであります SDGs がですね、導入された年です。And after that, International Year of Sustainable Tourism for Development was also initiated. で、この流れの中でですね、2017年には持続可能な観光国際年
がですね、導入されております。So this kind of report was also published. で、それで、こちらに写っているようなですね、報告書もですね、2017年にですね、出されております。And now, it's not Africa's case, but I'd like to introduce some of the SDGs related tourism. で、それで、アフリカの例ではないんですけど、ちょっとこれからですね、SDGs 絡みのですね、観光の話をしていきます。Please take a look at this picture. I guess this picture is familiar with some of the Indonesian students, right? で、それで、ちょっとこの会場にですね、インドネシアから来られている学生、ちらほらいますので、見覚えがある方もいるかもしれませんが、これ、バリ島のですね、エコビラの様子です。This photo shows eco villa in Bali Island, Indonesia. So, as you can see, this photo is full of greens, and you can see some traditional like small buildings. で、それで、緑豊かな中にですね、ちょっとポツとですね、本当は伝統かどうかわかんないですけど、伝統風に作られているですね、建物が見えます。And the next photo is taken from here. で、次お見せする写真なんですけど、ちょっとこの中から撮ったものです。And when I took this photo from campaign at Eco Villa, and as you can see, there are a lot of parties like terrace, that is a nice terrace cafe, and well, we are living in Yamaguchi, so nice terrace is not so special, but for tourists, especially from Europe or from Australia, this kind of scenery is very special. で、それで、私たち今山口に住んでますので、またそんなに珍しくないかもしれませんが、ただ、例えばヨーロッパとかですね、あるいはオーストラリアから来た観光客にとって、この景色っていうのはものすごくですね、珍しい風景になります。So, for local people, it's not so special, but for tourists, this place is very special place. And the travelers from all over the world visit in here. で、それで、ちょっと繰り返しになりますが、地元の人からすると珍しい風景ではないんですけど、世界的に見てですね、珍しいなっていう、国や地域の方々ですね、わざわざここまでですね、観光に来るわけです。And this photo is taken in Yamaguchi City. That place is near 日本の駅、道の駅、ロードステーション、日本の駅。And that building was originally farmer's house, but now this place is used as farmer's. And not only Japanese people, but also international visitors are also visiting this place.
even though this place is located in remote area. で、それで、今映っているのですね、日本の駅、道の駅のですね、日本の駅の近くの、古民家なんですけど、昔の農家の家ですね。で、それで、農家の宿泊施設になっているんですけど、もう日本人だけではなくてですね、海外からもですね、こちらにわざわざ観光客が泊まりに来ています。で、はっきり言ってですね、交通の便もものすごく良くないんですけど、わざわざこちらまでですね、宿泊客が来ます。So, something special and environmentally friendly places are attractive for international tourists nowadays. で、それで、これらの写真のようにですね、自然に優しくてですね、なおかつ、非常に独特なところがですね、観光客に国際的にもですね、人気が高まっているんですが、before end my short lecture, I'd like to show you this slide too. で、それで、ジョリュさんのですね、話もそろそろ聞きたいかなと思いますので、そろそろ切り上げますが、その前にですね、ちょっとこちらのスライドもご覧ください。And before and after COVID, tourism changed dramatically. で、それで、ちょっと話しにくいんですけど、コロナ前とコロナ後でですね、観光がガラッと変わってしまいました。Environmental matters may analyzed by natural sciences. で、それ環境問題についてはですね、自然科学によって分析可能です。And many parts of tourist mobility can explain by economical theories. で、観光客の移動の多くについてはですね、経済的な理論によって説明可能ですが、however, during the COVID-19, political differentiations make different perspectives of human mobility. で、それでちょっと難しいところなんですが、コロナ禍においてですね、政治的な違いがですね、人的移動の異なった見解を生み出してきました。For example, this slide was often used during my class, and I often use these types of slide until year 2019. で、それで今映ってるスライドなんですけど、コロナ前まで2019年までですね、よく私の授業で使ってたスライドです。And before the COVID, simply speaking, when the economical growth starts, the number of international tourists increase, simply speaking. で、それでコロナ前でしたら、非常に説明が簡単で、経済的に豊かになったらですね、観光客も増えますよという話がですね、できたんですが、but as you know, after the COVID, this pattern changed dramatically. で、ただですね、2020年ですね、コロナになってからですね、この今までの常識が通用しなくなりました。And during the COVID, maybe Japanese people and Chinese people are suffering from immobility of the COVID and related to the COVID. Okay? で、それで、コロナ禍の間ですね、日本の方、あるいは中国の方ですね、もう移動ができない、苦しみがですね、かなりあったかと思います。However, unlike Asia Pacific region, European people can travel almost freely at the early days of year 2022, for example.
で、それで、ただ、小さな方にありまして、アジア太平洋と違いまして、例えばヨーロッパでしたらですね、この中でもですね、結構自由に2022年の時点でですね、移動することができました。So, before George-san's presentation start, my presentations are related further studies materials are also available as something like that. で、それで、ちょっと、もう、ジョージさんのですね、お話にも移らせていただきますが、私の話でですね、もっと詳しく、学びたい方はですね、こちらのですね、サイトをご覧いただければなと思います。Okay, this is the end of my slide, so thank you for your attention. 2人目の講演者は、大学院東アジア研究科3年生のジョルジュさんになります。ジョルジュさんはですね、カーボベルデ共和国からの国費留学生ということです。現在、東アジア研究科で勉学に励んでいます。Now, I would like to move on to the second speaker. The second speaker is Mr. George, a third-year student at the Graduate School of East Asian Studies. Mr. George is a student from the Republic of Cabo Verde. それでは、ジョルジュさん、よろしくお願いします。Could you start your presentation? Hello. Thank you all for coming to this presentation today. My name is George. I'm from Cabo Verde. And today I will be presenting about an overview of Cabo Verde, some aspect of tourism and SDGs in Cape Verde. カーボベルデから来ましたジョージですね。今日は SDGs とですね、観光というテーマで、自分の国のですね、全体についてお話をしたいと思います。よろしくお願いします。After this very excellent presentation by Asamizu Sensei, I hope you can enjoy my presentation too. 大変素晴らしい浅見先生の講義の後ですね、今度私の講演で楽しんでくださいと思います。So I'm from Cabo Verde, and if you notice, I will be saying Cabo Verde, Cape Verde, because Cape Verde is English pronunciation of Cabo Verde. Cabo Verde is Portuguese pronunciation, so I will be doing change between these two pronunciations. So no. 国名はですね、ポルトガル語ではカーボベルデ、で、英語ではケープベルデと言いますけども、どちらがいいか、今回はカーボベルデ、ポルトガル風に発音します。Cabo means a geographic location, and verde means green. So it's supposed to be a green location. カーボというのは場所という意味ですけども、ベルデは緑ですね。緑の場所と、緑の島という意味ですね。However, it's not green, so because それほどグリーンではないんですけど、ちょっと見てください。there's not much rain in Cape Verde. 実はあまり雨が降らないということもありますね。Sometimes 3 years, maybe once rain. So 3年間で1回ぐらいしか雨が降ってないので、非常に乾燥している。So it's located on the Sahara parallel. So if you see Sahara, so サハラ砂漠と同じような緯度にありますので、非常に乾燥しているということですね。サハラ砂漠わかりますかね。So basic information of Cabo Verde is a republic. The head of the government is a prime minister. Head of the state is a president. Cape Verde is a semi-presidential system, meaning that the president is just a symbol. They don't rule the government. まず基礎的な情報ですけども、政府のですね、一番トップが首相ですね。それに対して国のトップが象徴的なんですけども、大統領。大統領は非常に形式的な存在です。So it's a multi-party system. We have at least 3 parties with parliament seat. 現在国会は一院制ですけども、複数の3つぐらいの政党がそこに代表を送っています。The capital city name is Praia.
首都はプライアというですね。Population is about 500,000. まあ人口は50万人足らずです。And the official language, we have two official languages, Portuguese and a Portuguese Creole. You know, Creole, you have English Creole, you have French Creole. In Cape Verde, we speak Portuguese Creole. 言語はですね、公用語はポルトガル語とポルトガル、コレオールという、ちょっと地元のですね、流れがある言語です。This is the flag, Cape Verde flag. これは国旗ですね。This is Cape Verde location. So it's located at northwest coast of Africa, about 500 kilometers to Senegal. Senegal is the closest country to Cape Verde. アフリカのですね、大陸から少し北西の方ですね。セネガルというのはこの場所になりますが、そこから500キロぐらい離れています。島島国ですね。Cape Verde is composed of 10 islands and only 9 people live in. One island is there's no people living there because it's so small. So 10個の島がありますが、そのうちの9個に人が住んでいる。1つは全然人は住んでません。So Cape Verde landscape is different depending on the island. Some island is mountainous, more to the north. Some island is flat and is composed of sand, like those islands into the east of Cape Verde, and the south also is mountainous. 火山のトップがですね、ちょっと海に出ているような感じですね。こちらの島の方は、山間地の、風景を見られます。それに対してですね、今度は本当に平らで海岸とですね、大変地しかないというような島もありますので、いろんな形のですね、風景を楽しめるという場所です。So in Cape Verde, the tourism lemma is one island, 10 destiny, one country, 10 destiny. Because when you go to Cape Verde, you have different experience. 一つの国でですね、10個ぐらいのですね、変わった風景が見られるという特徴がありますので、ぜひ今行ってみてください。So history, brief history, Cape Verde was discovered in 15th century by a Portuguese explorer, and they populated the country after that between Portuguese and Africans. So Cape Verde is a mix of these two people. まず最初に、ケープベルデが見つかったのは15世紀ぐらいですけども、ポルトガル人の探検家によって見つけられましたけども、誰も住んでませんでした。その後ですね、ポルトガル人とかアフリカから移住した人たちが住んできたということです。The country became independent in 1975. 実に1975年に独立をしました。This is some basic information of demographic composition of Cape Verde. We can see distribution of population, male, female. 人口、状況ですけども、ご覧の典型的な発展途上国の形で若い人口ですね。日本は今若い人口がどんどん減ってますけど、かつては私は子供の頃はこういう形でした。で今は、どんどんこのピラミッドがだんだん上の方になりますけども、現在発展途上国はこういう三角形のピラミッド。少し若い人口が減ってきてますけども、こういう形です。Yes, I believe since I explained the pyramid, the country is still a young, composed by young population, but it's changing very fast. We can see. 2010年から2020年で少しずつこの赤い線で若い人口が減りつつありますよね。この一番太いところはどんどん上に上がってきています。And basically, it's a Catholic country in terms of religion. And is a urban country. About 65% of people live in the city. で、宗教はローマンカトリックが多いですね。あと他のクリスト教。そして都市人口が 65% ということで、大体都市に集中して住んでいます。And that normally Cape Verde is divided between these three ethnic groups: Creole, Africans, and some Europeans. それから人種としてはクレオラ・アフリカンというですね、71% と、それからそれ以外のアフリカ人、そしてヨーロッパ人が 1%です。This comes from the origin of the country, so it is mixing. もともとからそういう人口が、発達したということです。Okay, I will give you some overview of the Cape Verde economy. Our GDP per capita as of 2017 was around $7,000 US.
And okay. And GDP composition is between agriculture. Agriculture is very small, 7.9. As I told you, the rain is not that much, so agriculture is a very small part of the economy. Industry is about 17%, also mostly about food industry. There's no like heavy industry yet because we don't have the scale for such an industry. And services, which is the most important for the economy, is about 74% of 74%. まず、2017年の1人当たりの、GDP が7000ドルを超えてます。7728ドル。かなり所得が上がってきますので、中所得国、になってきますね。で、工業生産、農業生産、非常に少ないですね。乾燥しているということと、工芸もそれほど進んでない。ということで、サービス業、主に観光業をつけました。サービス業が非常に多い。74%。Services is composed mostly by tourism. 観光業がこのサービスセクターの中心です。So, and agriculture, we produce some bananas, corn, beans, potatoes, sugar cane. 農業生産物としてはバナナ、コーン、ビーンズ、スイートポテト、シュガーケーンとかピーナッツとかフィッシュが取れます。In the middle of presentation, if you have any question, you can ask. You can make it kind of conversation. So this is the exchange rate of Cape Verdean currency to many other currencies. Our currency, Cape Verde, we call it escudos. And the important here to Japanese, so this is 100 Japanese yen will buy 70 Cape Verde escudo. いろいろ前に聞かれるんですけども、この交換レートですけども、100円がですね、現在は、何ですかね、コース、escudo. He's not here, but escudo. 売りと買いですけども、71万シクドということで、どうですかね。8億。100万シクドで、100円ですね。Yeah, for 100 yen, you can pay for a bus to move inside the city, and you can still have a change to eat an ice cream, Cape Verdean ice cream. We have a Cape Verdean ice cream. 100円ぐらいでもバスとかですね、アイスクリーム。This is some international indicators of Cape Verde. So, yeah, it's a country highly ranked in many of these rankings, including press freedom. You see, top in a lot of these African countries that speak Portuguese. We have about 5 of them. So Cape Verde is top 6 yes. 6 of them. Cape Verde is top on these, and in Africa also is mostly in top in many of indicators. Economic index. いろんな指標がありますけれども、パロップというのは、ポルトガルをしゃべるアフリカ6カ国あります。それから CPLP というのは、これにブラジルとかポルトガルとか東チモールを入れた9カ国の共同体です。アフリカが54かな。それから世界ランキングで、いろいろそのフリーダムとかですね、ガバナンスとかヒューマンデベロップメントインデックスはかなり高いところに、トップの方にあります。少なくともこのパロップでは1位ですね。これでも1位から3位なんです。世界でも結構高い方にランキングされています。自由とかデモクラシーの指標なんかでも、コラプションの指標なんかでもなかなかいい数字ですね。Important to look at human development index can show how people live. So you see Cape Verde is in top 10 in Africa. UNDP の人間開発指標でもかなり高い数字です。Okay, I will show some indicator of Cape Verde related to SDGs, also SDG achievement. This is proportion of people with access to electricity. In Cape Verde, the figure was 94%. それから SDG の関連での達成度について、カーボベルがこのブルー、ちょっと薄いブルーですけども、非常に高い。例えば電力へのアクセスがですね、非常に高いですね。これはサハラアフリカの平均ですけども、カーボベルがこの位置にありますから、先進国にほぼ近いと言ってもいいと思います。ヨーロッパとか、オスアフリカ、アフリカとか、オスアフリカですね、この辺のところに近いですね。
and it's above global average. This number shows the poverty, people living at poverty line or below poverty line. And this poverty line index is a subjective measure. Like in rich countries, this poverty line is high. In poor countries, is lower. Because normally to be considered poor in rich countries, you need more than in poor countries. For instance, in rich countries, if you don't have internet, you are poor more or less. But in poor countries, if you don't have internet, you are not that poor because it's common not to have internet, for instance. At some point in the past, maybe not now, but Cape Verde line is around $5. はい、これは国際的な貧困ライン、絶対的貧困ラインですけども、2023年、22年に $2.15 1日1人当たり改定されました。これが国際的な IPL というんですけども、カーボベルデは少し上がってきまして、1日1人当たり $5.09 ということで、これはもう中心国、あるいは初期の食中心に近いところですね。でさらに先進国になってくると $37.8 という数字になりますけども、このような位置にカーボベルデはあります。This is the intervention line, and this is Luxembourg, so the highest. This is Cape Verde ranking of GDP, a plot of GDP and GDP per capita. So you see Cape Verde is ranking near 10,000, but around 7 to 8,000 US dollar. はい、GDP パーキャピタもこの辺のところにあります。一番上がアメリカですけども、カーボベルデ、これがタンザニアとかですね、よりも高い、一人当たりの GDP です。Again, Luxembourg staying top. This is the case, some health indicators. This is about malaria. You know, malaria affects African countries a lot. However, in Cape Verde, we have defeated malaria, so the number is 0, no case of malaria. はい、これはマラリアのですね、蔓延地域を示します。アフリカのほとんどの国々がありますね。アジアでも少しありますけども、カーボベルデは全くエラー的でした。全くマラリアないということです。And this is also an indicator about gender equality, or this is about number of female that suffer violence in their relationship. In Cape Verde, the number is about 17%. So meaning about 70% of women suffer some type of violence in their relationship. However, the world average is 25%. Cape Verde is in ranking with many developed countries. I think Japan is 17 or so. ジェンダーで非常に重要なのはですね、15歳から49歳の間の女性で、生涯1回はパートナーから暴力を受けたという、経験のあるところ、多くの国々が25% 以上、50% 近いところですけども、カーボベルデはなんと 17% という非常に女性にとって住みやすいという、女性だけではありませんけど、ジェンダーの一つの重要なインデックスで、カーボベルデは成績がいいと。Yeah, but for this number, any percentage is too much, so it should be 0. So, 17度高いので、0にすべきだと考えます。So this is about trash collection. So because normally one impact of tourism is about accumulation of trash. So it's important in case of Cape Verde to see how much of trash constitutes a problem. So Cape Verde is a lower middle income country. So if you look at here, the average lower middle income country trash collection is 51%. It means 49% of trash doesn't get collected. In Cape Verde, it's about 29%. So it means 29% of trash doesn't get collected. See, in the high income countries, Japan one of them, so 94% of trash get collected. In upper middle income countries, about 82%. で環境の達成度ですけども、ローアインカム、ローミドルインカム、アッパーミドルインカム、ハイヤーインカムと分けましてですね、カーボベルデはローアーミドルインカムですけども、この平均値はどのぐらいコレクションしているかというと 51% なんですけども、カーボベルデは 71%。先進国、日本を含めて 96% のゴミが回収されている、収集されている。アッパーミドルでは82%。ローインカムでは 39% ですけども、
カーボベルデは非常に 71% 成績がいいということです。Okay, now we'll be showing how do we live in Cape Verde, including transportation, tourism, and other stuff. This is in Cape Verde. Normally, to travel between islands, you use plane, except for two islands, top north and tops, and your island top south. Because in the south, it's too small to build a good airport. In the north, it's too mountainous. There's big mountains. So once we had airport there, but there was an airline accident. So since then, there was no airport. But for your islands, you can travel by plane. まずカーボベルデの中でですね、移動手段ということで、飛行機が主たるものですけども、北の方は山がちの島はですね、下は海岸ですけども、ここは小さいので、それほど十分なんですけども、北の方と、首都を結ぶ路線が比較的発達しています。こちらはボートとかですね、そういったところで移動するという形になります。You always have a boat option. It's cheaper. Planes. ボートは非常に安いんですけどね。飛行機でね。Boat also connect most of the highlands, so you always have this cheap option. あるいはこの辺もボートでつないでいます。安い旅行ができます。So this is some type of boat that we use to transfer between islands, and this is the plane in your island. 綺麗なボートがね、使われてますし、これは飛行機ですね。国内線をつないでます。In terms of international accessibility, in Cape Verde, we have 4 international airports. So basically, Cape Verde is easy to reach Cape Verde. If you want to go to Cape Verde, you just have to reach Europe. From many countries in Europe, you can take direct flight to Cape Verde. カーボベルデに4つのですね、国際空港がありますので、こことヨーロッパ、あるいはモロッコですね、イタリアもつながりますし、非常にヨーロッパから、ポルトガルとか、その他の国からアクセスしやすいという特徴があります。And we have a national airline company that do some connection. 国営のですね、航空会社がありまして、多くのコネクションがあります。But there are other companies also belong to other countries that do connection to Cape Verde. その他の航空会社もコネクションがあります。Inside the islands, normally if you want to go to the countryside, you use this type of cars, countryside. If you want to travel inside the cities, either you use a bus or a taxi. まず地方ではこういったちょっとしたタクシーのようなやつですけども、市内はバスとかですね、タクシーが使われるということです。Okay, about tourism. Tourism is very important in Cape Verde. It contributes to about 20% of GDP directly, and indirect contribution can reach almost 40%. I don't have this data here, but it's like that. And tourism is concentrated in 2 islands, you see, and we can talk about the sustainability because heavy concentration in 2 islands can rise to this problem. それから観光分野については、まず直接的な経済効果としては GDP の 20% ぐらい、間接を入れますと 40% ぐらいが、この観光分野に貢献があります。そのうちの2つの島にですね、非常に集中してますので、他のところにもう少し分散させる必要があると思います。And the origin of tourists mostly come from European countries, and South Africa also provides some tourists. それから、カーボベルデに来る国々ですが、大体ヨーロッパの中心でドイツとかフランスとかイギリス、それからスカンディナビア、それから南アフリカからも来ます。So this is Cape Verde GDP growth rate. You see, it's increasing very fast, especially after 2000, after the year 2000. 経済成長率が非常に高いですね。特に2000年以降、非常に急速に伸びています。And keep in mind, if you remember the previous figure graph presented by Sensei, you saw this very huge decline. This is COVID-19 impact on Cabo Verde. 先ほどの浅口先生の講義でもありましたけど、コロナの影響で急激に起こってしまったということですね。And here, this is tourist guests in hotels. Normally, on average, Cape Verde receives around 800,000 tourists every year.
This is almost twice the population of the country. 800. 毎年ですね、800 800 just per year。per year. 800人ぐらいのですね、800ですね、ツーリズムが来ましたけども、これは非常に大きな数字ですね。In terms of overnight stay, is about 5 million. So each tourist stay about 5 days in Cape Verde. 5 million。Yeah, overnight stay. Like 一晩泊まるっていうのは500万人ぐらい。非常に大きいですね。yeah. One overnight stay, as defined as shown by Sensei, is 一泊する旅行ということですね。and look at this tourism COVID effect. It's a huge decline from 800,000 to 200,000. For 800,000. 先ほどは880万人から20万人に下がった。Declined by 4. はい、ごめんなさい。毎年80万人のところは4 times. コロナの影響で20万人ぐらいに下がってしまったということで、同じぐらいになってしまったんです。And we can see that Cape Verde tourism is also affected by what is happening in Europe, because Europe is the country that sent tourism to Cape Verde. And we can see when the European countries were suffering crisis, debt crisis, there was a slowdown in tourism demand. 先ほどのヨーロッパから大量の観光客が来ますので、ヨーロッパの経済が非常にクライシスのデブトクライシスの時にはやっぱり減りました。And also United States crisis of subprime crisis, the 2008 crisis. アメリカのサプライムのクライシスの時もやっぱり減りました。So this shows the kind of fragility of Cape Verde in face of external fluctuation. ということは、ケープバルデの観光は外国のですね、経済状況によって非常に影響を受けるような、非常にフラジャルな状況です。So tourism is good, but it's kind of fragile sector. 非常に脆弱なですね、セクターだと言えます。This is already education. Cape Verde is a highly educated country. The total, like people with a literacy rate reaches 98% among people 24 years old. 教育についてはですね、まず識字率というのはですね、高い 98.6% に達しています。男性と女性はですね、これは非常に高い数字です。And a degree, 25% of people has a college degree. 25% は大学卒のディグリーを持っています。This is some image of university and high school. This is national university. This is high school. 国立大学のカーボベルデ大学と、それから高校ですね。高校の写真です。We have about 10 universities and many high schools. 10の大学と多くのハイスクールがあります。Cape Verde is a country that characterized by music. Cape Verde music is very famous. So this is one aspect of tourism in Cape Verde. Maybe music tourism. I don't know if there's such a thing. Cultural tourism. 文化的な観光という意味では、カブルダの音楽が非常に有名ですので、音楽観光ということで、多くの観光客を魅了しています。Cuisine, Cape Verde food. Cape Verde cuisine is based on corn and beans, because these are things that can be easily produced in the country climates. この食事ですけども、気候によってですね、やっぱりビーンズとかですね、トウモロコシ、豆とかトウモロコシの料理が多いですね。However, we eat a lot of rice also, but we import all of them. お米食べますけど、多くは輸入をいただきます。So these are products made from beans. This is very delicious. とても美味しいですね。ビーンズから作った、スイーツのような感じですね。トウモロコシ。Cape Verde is famous also for sports, football and basketball. Actually, next month, August, Cape Verde will be in Japan to play World Cup of basketball. バスケットとフットボールは非常に有名で、来月8月にはケープベルデのチームがですね、日本に来ると。In Okinawa, if you have 沖縄 time, で試合をするそうです。ぜひ期待してみてください。you can do tourism in Okinawa, sports tourism. 沖縄でスポーツツーリズムを楽しんでください。And football also is famous. If you guys play football, you know Nani. You play Manchester United. They keep マンチェスターユナイトで活躍しているカーボベルデ出身の選手ですね。And
windsurf. Cape Verde also, because it's an island, there's a lot of wind, so windsurfers is a famous sport. 島国で、島国で風が多いので、ウィンドサーフィンというのもですね、皆さん楽しみます。And I will just give you some image of Cape Verde very quickly, because the time is short. So, as I mentioned before, Cape Verde, we have mountainous island, and we have flat island, so you will be seeing this image. And ま this ず is 山がちの島ですね、サントアントン。 Santo Antão, yes. サン This トアン is トンですね。 Santo means saint in Portuguese. 聖なるアントン It's です the ね。 name of a saint, a Christian saint. キリスト教の、聖人の名前ですね。 So this is an invitation to Cape Verde. So if you like what you see, 僕ですね、来ていただきたいということで、シーンをお見せします。 so サントアントンですね。 yes, good job. You have this kind of 山が非常にですね、 mountains. 急峻な、火山の一部がこう、海に突き出しているということですね。 One point also, Cape Verde has very good roads, so traveling inside the highland is not a problem. とても道がいいのでですね、内陸はほとんど問題がなく交通できます。通行できます。 We have some island that look like this. This is a more urban highland. So when you go to this highland, mostly is a cultural experience, music, poetry, and theater kind of activities you can find in this island. さまざまなこのセント・ヴィンセントですけども、音楽とか詩とかですね、ポエム、楽しみます。 They very highly urban. 美しい観光地が広がってますね。So beautiful. Yes, it's actually this is the capital of culture in Cape Verde. The capital city is in Praia, but this is recognized as the capital city, cultural capital of Cape Verde, because many of the famous Cape Verdean writers and musicians come from this island. What is the name of this city? It's Mindelo. ミンデルというですね、これ文化の首都と言われてますね。多くの文化人、芸能人がですね、このミンデルに来るんですけども、先ほどの首都以外にですね、ここはですね、非常に文化人が集まる You can find it 芸 online. 術都市です。 This is another island. Is kind of this is what tourists like to see when they go to Cape Verde. 54% of tourists stay in island like this. 多くの54% Yeah, 54% のですね、観光客はこのですね、モアピスタのところに来てですね、海水浴を楽しみます。 It's a very flat island. 非常に平坦な突然山があるようなそういう島です。 Cape Verde also in Cape Verde, the tourism model is a mass tourism. You have very big chain hotels that receive a lot of tourists. マスツーリズムという、That's the same. 多くのバスで泊まれるような場所を素晴らしいですね。作ってますですね。 We want to diversify to conference tourism, rural tourism, and medical tourism, but that is still in infancy yet. 先ほどのコンファレンスツーリズムとかメディカルツーリズムとかその他のまだまだ十分果たしてませんけどね。これは一つマスツーリズムの例です。This nowadays more the 3S model, like sea, sand, and sun. Basically, sea, sand, and sun. 見て、来て、それからサンタ Sea, sand, 海と砂と、それから太陽。they call it 3S. 3S なんですかね。海と砂と太陽。OK。3S。So basically, where you have this, and the temperature is very stable, around maybe 30 highest, and the lowest maybe 20 大 to 体気 80. 温が30度ぐらいで非常に一定な非常に過ごしやすいということで、海と砂と太陽に浸ってください。 This is the capital city, Santiago. サンチアゴという今キャピタ No, ル the capital island. ごめんなさ The い。 island where プライアという首都があるそのサンチアゴ島ですね。セント・ジェームス島ですね。 this is Praia. これはプライアの風景です。 I come from Praia also. 彼もこのプライア出身です。 And the biggest island in Cape Verde is comparing to Yamaguchi city. 山口と
比較してますけど、一番最大の島、プライアの島とですね、山口の地域、大体この赤線で、上駅からこの辺の地域になります。皆さんちょっとイメージを作ってください。The islands are small in general. 小さい地域ですけどね。This is the biggest one. これが一番大きな島。And this is some image of the city also in the biggest island. This is. Why do they paint those colors? It's British culture, so. Or maybe they kind of attracting tourism. Kind of colorful. 非常にカラフルに塗るっていうのは、私もポルトガルでも見ましたけども、なんかこう、観光客を呼び込むための一つの、アトラクションみたいなですね。I know in some municipality there is the government supported the people to paint houses. 地方でもですね、政府が支援して、人々がいろんな色にですね、絵を塗り替えるというようなことをしています。Okay. This is volcano. In Cape Verde we have an active volcano. 他の島ではですね、活火山がありますですね。実際にまだ活動している火山があります。Sorry, I will just jump because time I think is over. 時間の関係で少しずつ。Also in Cape Verde you can do religious tourism also. It's a very religious country. 宗教観光という意味でもですね、非常にThis is Portuguese. Yeah, Portuguese style construction. ポルトガル風のですね、古い寺院が。This is a church. In Cape Verde, in every small city, you find a church in the middle. This is a church. 多くの教会が小さな島の中にたくさんありますので、こういうのも一つの観光の魅力の地ですね。People go to church every Sunday. 多くの人が教会に自分が行きます。This is a Cape Verde traditional alcohol. アルコールも飲むことができます。これは地元のアルコールですね。Tropicana is a brand. The name is Grow. グローというのがありますね。グロー。It's kind of a strong drink. 非常に強い 46%。Yeah. Cape Verde also there's a lot of immigration. Many people live abroad, more than in the country. そして、カーボベルデはですね、こういった国々にですね、移住をしています。ポルトガルとかアメリカとかですね、オランダ、フランス、ブラジル、アジア。If you see United States, there are as much as people in Cape Verde as in Cape Verde. アメリカに行った人は相当、ほとんど現在の人口と同じぐらいの人がもうアメリカに移住してしまった。Cape Verde and Japan relationship. 日本とカーボベルデの関係です。外交関係です。It started after independence. So this is trading relationship. Normally we import machineries from Japan, but there's no export from Cape Verde to Japan. 日本からはですね、多くの機械類が輸入されてますけども、カーボベルデから日本に輸出するのが今のところありません。If you can do tourism in Cape Verde, then it will be an export. 日本人の方がこちらに来てくれれば、一つは観光を輸出したという意味になりますね。観光で観光客を引き入れる。So we receive loans and grants also from Japan. This is the total amount, 25 billion yen in loans and grants, about 18 billion yen. 現在、日本からのローン、お金を借りているのは、これは円借款ですね、25.95 ビリオン。それからグラント無償資金協力が18.13ビリオン。技術協力は2.46ビリオン。Some technical cooperation. And there's many projects also, Japanese projects in Cape Verde, including desalination of water. In Cape Verde, we don't have water, so we have to take water from the sea to make it drinkable. So we have a machinery to do desalination. 日本の ODA、あるいは JICA さんの ODA で、海水を淡水化するというプロジェクト、これを意識しています。機材。So this is a Japanese couple. They were traveling on their honeymoon. And you know that? Nice. で、日本の、新婚さんがですね、新婚カップルがカーボベルデに来ているということで、ぜひ皆さんもそういう機会を捉えてください。So they were in Cape Verde when the COVID restrictions started. So they were trapped in the country.
COVID restriction. They were in Cape Verde, then the restriction, the travel restriction was imposed. まあ、コロナの間はですね、ちょっとこう、じゃあ彼らがコロナでこの国に滞在せざるを得ない。大丈夫ですか？なるほど。では、キャプチューでいいですか？ Yeah. They could not leave, so they enjoyed the. 国内で、まあ、とどまるしかなかったということですね。And there's a video on YouTube. I think they have a channel on YouTube. They publish their stay in Cape Verde. Some cultural events, if you go to Cape Verde, you can enjoy these cultural events. Religious festivities, there's a lot of religious festivities. いろんな宗教上の、まあ、儀式、まあ、お祭りがたくさんありますですね。The festival also, we have a lot of festivals near the beach festival. 海岸での、まあ、フェスティバルですね。And fish festival also. In Cape Verde, we have a fish festival. 魚のお祭り、魚をたくさん食べる。And because we eat a lot of fish, so we have fish festival. This is they roast fish. まあ、魚を炙ってね、食べます。This happens all over the year, so each month or you can find some activity to do. まあ、ほとんど毎月のようになんかお祭りがあるということです。We have also carnival. I don't know if in Brazil is famous. In Cape Verde also is famous. So まあ、ブラジルでもカーニバルは有名ですけども、まあ、2月ぐらいですね、謝肉祭で同じようにカーニバルをやります。And we have Creole jazz. It's a kind of jazz festival, but with Creole content. So it's kind of Creole style jazz. 先ほどクリオールという、まあ、地方の言葉で、まあ、歌うですね、ジャズフェスティバルがあります。Yes. And we have ocean race also. It's an international competition that passed to Cape Verde also. You can 国 watch it. 際ヨットレースですかね。そういうのも開催されます。 Okay. Thank you for your はい、ありがとう attention. ございました。